صافي، القاع، روح، روح، صافي. روح، لا. صافي، روح. لا، ما نقص، انت روح، لا، روح. ايش الجرب؟ بسم الله. Acu nniɣ rxu, ma ṣṣbeḥ nniɣ la. بسم الله. رقص، رقص. زيد، زيد يا جايلو، زيد. واخا. الحالي. اش قد كوارة؟ واه، ديرني صباح، واه. يا خي، يا خي. هو عارف القسم. ما جيت تزرزر. واه. مليح أخويا. اللهم بارك. اللهم بارك وزد في ذلك. أيوة. واحد. حسن. هذا صميل واحد. أنا باش نسوى على عزيزي واحد الشنوة. واه، ما شاء الله. Les vidéos، vidéo. هذا هو يغرب عزيزي. هداني والله. علي ما تنسى. تزيد غا هذا ضاربة. خلاص، المشاريع علينا، ها. اللهم، اللهم، اللهم بارك. اللهم بارك. المنطقة معروفة، تيزي الجبل. تيزي الجبل. زيد، زيد. تيزي الجبل، غاس الزشت. يعني، هو بس كذا. وليت شوية الأقلية، يعني، وطوين بوز شتواتي. كل شيء تمن يسيد. ليش؟ باش تقول أنا ليه قيمتي 90 درهم، دي 9000. ياك لا؟ ياك 10000؟ ديني 45 درهم، 95 درهم، 80 درهم. ديني 100 درهم. عشان لما المنطقة النغمة 100 درهم، 100 درهم ياخذ أحسن. لا، 40000، 5 يترو. ماني؟ ماني؟ ماني لا. لا، لا. فؤاد. فؤاد. لا، لا، لا. غاوم، لا. لا، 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 خفي. قبل دابا الجيش قا. ايوا الزيتون، الزيتون، بوعك من يكا. واش من différence ثاني تمر واش شي تمر شي كشا؟ واه. هذا راه من كذا شوية، ايروح دايس. لكن لو شحال تقيم ذا انت؟ والله بس واخا شي ويغدي يشوف دار شي حاجة. شد اريج 4 زيتوني. ماني زيتوني، ماني؟ السلكة. سيد حسين. لا، بس يعني. هذا الزيتون، زرع الزيتون، شد خمسة. شد ما تبع. واش تمقرا؟ أقرا، أقرا لي. كسي قندا، كسي قندا. ولا غتغبر قندا. بارك الله. ولا على النيق، زرع الصغار، صار مثلا صريح في السنة. يرقد الزيت. أغا سايمان يا أخي، يا مان يحضر. التمواثة الصباح، يعني الزيتون. هذا السر شعب صعب. كيف الناس يقرع، يداوي الزيت. إيه. يوسف كواسا، الزشت ذايس الغلة، شحال تيشي وقندا؟ شحال يغاقي على الله. يعني كل الزيتون شحال يتكس؟ Ça dépend, ça dépend, parce que الزيتون يبقى شوية. ناقص شوية. ناقص شوية. سونزا، خونزا. إيه، كيخ شي هكاك. سونزا، ما راه المشكل غير. نيشان، واه. ولكن حتى الجارودية وين تبارك الله شحال عددها، فكرنا الزيتون. جارودين تربدا مليح، شي ناقص. نوع كي صغار غا ثاني 12 رمان. أول مرة يتزدغ المشروع، مش قال المعصرة. سيدي، القناة التعاونية سيدي. هذا المو بلاكان. ولكن يعني، باش أنا شنو أنا السي عبد الصمد. Aqecṭa ljarru d ict ɣar ha. Taɛawuniya n sidi. Tanuḍ n Aremmaḍ. La tecneɣ aci isem wa. Amma lmucaraka nni qa waḥed. Aqecṭa siɛt-nsen. Acma wenni ɣar deg udrar beɛd. Illa d aswayen illa d. Ṣaḥiḥ. Mamec? Yeɛni wa yeḥmu ɣar agwac. Tasiɛt tudes, wa tsid bu transport ɛad tani ɣa maṣarif. Tasiɛt tudes. Ixeṣṣa kurt ca ad issiri ssiɛt. Ara tini s jarrut, ara. Bac lmacariɛ cnawina. Ara tini s nta, ara. Ini-aneɣ min di ɣa thillan a si Ljarudi? Neqqar-as Si Ɛebd Ṣṣamad, neqqar-as, mara kan nxeddem lmenṭaqa-nneɣ zzitun-nneɣ i ɣa-neɣ d ammar deg Tilat. Zid. Mara kan neḥḍa zzitun i ɣa-neɣ deg Tilat marra, yeɛni tifisuri i ɣa-neɣ di Ččam marra, nxeddem marra, u nɛezl arrawac, wa. Yeɛni arrawac di Tilat. U ɣa-neɣ tasiɛt tameqqrant mara ḥada iwḍan xsen ad ḥayen zzitun s waṭas, cḥal ma ɣas mi'at l'aṭnan as nḥay dinna. Kulci ma ǧi ɣar bu muckil n tura. Isemma abeɛda neḥḍa zzitun d amezwar. Allah yerḥem lwalidin bac ad nessexdem i tura. Ad s-negg rreɣba, ad nenqec, ad s-negg ddwa, ad neẓba. U txedda s ixef-nnes, itiri ɣa kerḍ. Ɣas nesbeɛd lmal, ɣas nesbeɛd lmal. Wac ma lweqt yerna lmal, win ɣa zzitun deg uẓar, masalan, ma s-yas ɣa 3 matalan. Taɣza, nniɣ-ac Ljarudi, zzitun sekwa 9000 niɣ 10000 frank. Lpitrul isekwa, cḥal isekwa lpitrul? 1500, wa. Wa, ara ḥzaq can gij mbuqa yuyen Ǧamal, min zi ɣa nefḍer. Ɣadi s-negg cwiya n zzitun a xuya Ǧamal, yak? Ma d ḥman iɣella? La, taṣemmaḍt ɛad. Taṣemmaḍt? Wa, Si Ḥmed. Wa, min di tɣa Si Ḥmed? Ala Busagir. Iwa Si Ḥmed, ala tɣa Si Ḥmed ḥsan. Ala Busagir. Bac nec d Ljarudi, d Ljarudi. Ɣa twaran yeɛni Ljarudi twaḥsab n dij. Aw, ḥa nkemmel x lḥiwar, tiri Si Ḥmed yerɣ Ǧamal. Nniɣ-ac Si Ljarudi, yeɛni ixeṣṣa lhadaf, ixeṣṣa ad nthella di zzitun. Lhadaf ixeṣṣa ad nthella di zzitun, tɣuc ɣas ijj n message di lqanun dima i fumani rwidan, zzitun. Wa? Wa neqqar-as nḥawel ma amken wa zebḍen ca zzitun, yeɛni keccuḍ as zzitun. U fiɣ iwḍan zewḍen ta Ljarudi. Wa, lɛadat, yeɛni, wa nniɣ message-nni mi tɣuẓ riɣ zzɣa mi tɣuẓ xeddmen zzitun. Yeɛni zzitun, bac ad tekfi lkarita, yeɛni. Imar wa ad istifed ca. Imar wa ad istifed ca, waxxa lxedmet. Wa. Xi yallah, xumar lxedmet, tgid as rɣebat-is, ad yexref min di as-txedmet ṣwab. Ccɣel n lfikra tamẓint bac ad fehmen yiwdan Ljarudi zzitun bac ad s-temsara. Zzitun temsara s acnaw tafunast. Rḥebb-nni i ntekkes, temsara s acnaw mmi-s-nni i iteṭṭḍen. Ɣas ijj n mmi-s nneɣni ɣer daxel, tura mac, ijj n iteṭṭeḍ, ijj ɣas deg uɛeddis. Wali ad axmi tzekkḍeḍ, ɣa teccateḍ d asimi-nni ɣer daxel, wenni ad yemmet, wa tettifed ca dinni yimer, bac ad tessned wa. Tazitunt temsara s acnaw tafunast. Ɣas tnayen ijj n ṣṣuḍuḍit, yeɛni ad yekkes rḥebb-nni i nneqḍ rxu. Fi nefs lweqt, ɣa dinni ijj n d ameẓẓin, wa d awen-d-itbin kenni. Wa d awen-d-itbin qa di lefruɛ dinni, tzekkḍeḍ, itweṭṭa ɣer wa d awen-d-itmetta automatique, wa tettifed ca, yeɛni. Ayen d-uzin yimer wa d tettifed ca. ولهذا neqqar-as i aytmaten, nsawal x lmisida lɛamma, tanna uḍar d jbel, yeɛni marra ifeǧǧaḥen i ɣa ǧǧan zzitun, yeɛni mara kan xza ifeǧǧaḥen i ɣa ǧǧan zzitun, qqaren xrij n lɛadad ha'il n zzitun, xaṣṣatan s wenni mani mubadarat n ddula, xaṣṣatan wenni tuɣal ɣer tarix Uspanyu, min ẓẓun yiwdan nsen cexṣiyen, yeɛni mara kan nekka-d ẓamzin, fi lɛadad d ameqqran n ṣṣjan zzitun, mara nedwed ɣas nthella ɣas-nt ticent neɣ. Intaj d ameqqran, u fi nefs lweqt ad nessexdem lyad lɛamila lɛaṭilin, marra ad xedmen di zzitun di 3 chur niɣ di char niɣ chrayn, ad xedmen l'alaf n yiwdan. U فرصة مناسبة. Yeɛni ttakalif n lxedma. Dinni xsa. Awaman ɣer. Laqaɣ lmuhim, bnadem ixeṣṣ ad iḍebbar, ad ithella di zzitun, zma mcemma. Ad ixzar lmuɛawana n ddewla, yani ɣaya. Mara ithella di zzitun, xac mara ɣa rreɣba di ijj n lḥaja, qa nessawar amezwaru x rreɣba. Ixeṣṣ ɣa-k tiri rreɣba, qa nett g lbidaya. Amma mani ɣa tḍebbar zzitun-nni, ḍebbar zman issexṣer. Samḥ ya Ɛebd Ṣṣamad. Ɣa-k tiri rreɣba, ad txedmed tamart-nnek. Taḥeḍ tawid matalan, taḥeḍ ɣar listicara lfilaḥiya. Kra ijj n lɛuḍu zi ṭṭaf, ad yas ad iẓar manaya belli txeddmed, netta s iman-nnes a c-iɛawen. Ac iḍebbar adwiya. Ak ixedmen ɛam yekmer, ak ixedmen ɛam yekmer, ac dɛmen di leḥwayej, ac dɛmen di baṭaṭa, ac dɛmen di l'engrais, ac dɛmen di, tcejjaɛen ac txedmen. Walakin mara txeddmed si tamart. Lmuckil a Ljarudi, neccin ntaḥ din qa din beɛḍ iwḍen ɣas amarjuɛ n zzitun yekmer, wa d ict zzitun, wa ɣas aḥfaḍ-nni wala bac ad yewjed, bac aman n wenẓar asen-yewjed, ad yeksi, ad nečč zzitun-nni, walu. Karita. Walakin lla, ad tegged liḥtiyat, ad tjemɛed ula d aman-nni n wenẓar mara yewwet wenẓar. Ad tegged taḥfaḍt i zzit, ma yemmi ad taḥfaḍt. Qa din walu lḥal. Ḍaruri ɣas yili. Ḍaruri. Ixeṣṣ ad teḥḍiḍ zi rmal, cway n ddwa, cway n waman ad tiwḍeḍ di ccher 12 d 1, 2, 3. Netta d aman. Aman. Aman waha. Aman. Bra ddwa, bra ci ḥaja. Bra itaf aman. La, mara din aman, bra ddwa. La, la, ddwa can marra ihejjem ɣas iddekwar marra ikcef zzitun. Nic. Ṣafi, ɣir ɛtazar. Ṣafi, qca ɣar icc ɣer rxun. Bismillah. Jarudi, min aɣ-d-tiwḍ nhar. Lbiṣara ɣer Jarud. Wa lbiṣara, wa teẓriḍ. Ha wa. Aɣrum imendi, wa. Aqa iwin-aɣ-t-id Jamal xaṣ i neccin. Inewjiwen aqc mac asen-id Jamal Nnaṣiri danita. Inna-c, mi dɣa neɣ-t-asen inewjiwen, itaḥ bzayz, fehmna. Bismillah. Raja, raja, xennic ɣir. Bismillah. Bac tɣeṣṣ. Cḥal tmizet neɣ a xuya? Umi di tecni? Ih. 17 Jarudi. Ha? Mliḥ, ya. Lmaraq ibaw. Hay kan xaṣ Jamal. Xaṣ. Je te demande, hein. Je te demande manaya. Zakaria, xaṣ Zakaria. Ccaf. عندك تشتوها ثانية صح. إيه مخوي. Jamal, familia خويا عبد الصمد. هو familia نوران. احنا الزيتون، احنا القرا، احنا الزبابة. أو من أختي familia. Familia، واه. Iwa.